Tambah kami mana? Tambah kami. Sampaikan salam kabake angin lalu, bisiakkan ati den rindu. Mama Ina, Ma Aji Sek, jodoh intan bana sairiang tibo. Sadang dipangku lai indak lakek, emang kudu ko kabek samantaro. Angin malam sampaikan salam kabake angin lalu, lah barubah pulo tu bunyi. Iyo, di para Bapak Ibu. Masih dipapanjang lagu kami malam. Dan Intan, ucapan selamat baguraso malam. Di Minangkabau, Salam kapado dunsanak nan basamo dengan ibu. Indak basipak di pasisia, indak baitu di mamate. Salam dari Intan. Kalau dicaliak di padang pandang malam kini ko, dipandang amai batambah kamek, itu pasan dari Intan. Jadi maraso amai di Intan, kan salamo dulu. Dek kamek bana malam kini, ya. Haji Sek. Dak amai da Intan dak Caniago. Amai sia tu? Amai urang Caniago. Oi. Dari Haji Sek, lagu nan iko dipapanjang. Nan pasan da Intan cako, ado ralatnyo saketek. Bukannyo amai da Intan, tapi amai urang Caniago. Itu jadi dah. Nah, Randi. Eka di Kalau Gandang. Jajai. Jajai. Itu daya tampil, Jajai, Jajai Ibu, silakan malapek, samo dalam kito duduak. Jadi, punya pamenan, samo-samo tambah papandang ka lagu dari itu. Yang pertama, mengucapkan selamat bagurasa malam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan, salam pulo dari Daujang Pamenan. Kalau didanga-danga, samo pandapek Daujang Pamenan ko, jo Intan, baitu juo jo Isek. Iyo batambah kamek, tambah rancak suaronyo. Amai urang Caniago ko, kateh agak sanang mulai. Pak Haji Manto, Pak Wali Minangkabau, Pak Wali Nagari. Pak Haji Manto, Pak Wali Minangkabau. Tuan Wali Minangkabau, pakai topi tu, ah. Anu, pakai topi, Pak Wali Nagari Minangkabau tu. Belakang kan? Ya. Pakai topi, Pak Haji Manto. Selamat datang jo, Pak Haji Manto, Pak Wali Minang jo rombongan. Selamat datang, salam bagurau. Silakan marapek dalam kito duduak. Kito panjang selai, kandang dari Ayang Lawi, manjalang kito gelek, kandang dari Pak Wali Sungai Pantai. Hop. Kalau malam kini, nyaman tu urang Caniago lagi. Iyo, tarimo itam. Dipapanjang 5 taun lagu nan iko. Kalau khusus untuak malam kini ko, nan amai ko untuak urang Caniago sajo. Ndak ado tu nan lain. Ni amai. Ha? Jo mamak-mamak Caniago tu. Jo tukang goyang ge Caniago jo. Anialah amai baliak. Iko Dadan, ibaratnyo api makan sabalah ko mah ko Dadan. Amai ka amai dari jago, nan amai awak kan amai. Oh, esek. Kan untuk guru Minangkabau ka muko lah duduak, lamo guru kito, ya. Manga di balakang dulu. Tadi Haji Sek, bapasan ka paguruan Minangkabau. Agak ka muko lah kito baduduak, manga manjarak balakang. Samo di muko kito duduak, buliah lamak guru kito malam kini. Itu pasan Haji Sek. Oh, tambah pasan ciek lai. Toke Pakanbaru banyak tibo, tapi manjarak duduak. Ah, toke Pakanbaru banyak tibo, tapi manjarak-jarak duduak. Panjang lagu agak 5.000 kan, Haji Sek nan bayia. Asalnyo duduak di muko. Ari ujan dah. Dah, bajigok. Itu. Cubo pinjam pintu itu. Hah? Cubo pinjam pintu itu, ya. Rancak ko. Oke. Sampaikan salam kabake angin lalu, nan batali rancak suaronyo. Dipatuik-patuik dacai malam kini, kamatangan batu samalam ko. Bapasan kainanyo sanjo tadi mangaji, amai tuah aku carikan pulo. Angin malam sampaikan salam bakeh, angin lalu katokan ina cemburu. Ya, Padang Panjang. Kitabnya dari Hayam Laut, dari Padang Panjang. Itu tak pula lengkap. Yo, hujan berkah, amin. Barikut kandak dari Pak Wali Sungai Patai, sarato jo rombongan, basuruah-suruah kito ka sabanta, manjalang lagu baorgen bardiak, lagu bakandakan Arato Suayo. Ucapan salamat kapado anak kamanakan yang kita, dan kapado tamu-tamu undangan, yang lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan untuak datang pado malam kini ko. Ucapan tarimo kasih dari Pak Wali Sungai Patai, sarato jo rombongan, lagu panarangan basuruah-suruah sabanta dulu, Arato Suayo. Sadiah lagu. Kita Gustian Koto. Baik, langsung dipapanjang Haji Sek. Pasan tu Haji Manto. Sumbang juo lah piti Pakanbaru saketek Haji Manto. Ya, ka Haji Sek di kampuang cak piti manyumbang juo. Dari Haji Sek bapasan saketek dulu ka Haji Manto. Sumbangkan juo lah ka saketek pitih Pakanbaru Haji Manto. Sadangkan Haji Sek tingga di kampuang lah banyak manyumbang dari cako. Lagu langsung dipapanjang. Baliak. Alun ado. Di baliak bukik samalam. Oi, sayang, manapi rimbo, manapi rimbo, eh, amoy. Di Jorong apa? Hah? Jorong Minang Jaya. Minang Jaya, ya. Babaleh jaso alhamdulillah. Ayo, ayo, marani abang tu. Siang-siang itu saronyo, ai pusaronyo teh, amboi. Uda bajolang. Baa kaba Uda bajolang? Baguro lamak awak liak. Kandak Pak Wali samo kilai. Bagi ko gadih. Dari Dadang, dipapanjangkan lagu basuo-suo, kondek Yanti baliak, tapi tolong bawakan dek Yanti, dan Sutan Mudo di juang pantun Yanti. Sabab kan baa itu, kalau salain salamo ko, kalau di lua ado Sutan Mudo ko, kadang alang, tapi kalau lah di kampuang sandiri, bak cando kuciang dibawakan gigi, itu pasan dari Dadang. Atau limo kaki. Nan mabana nan kasih kami dulu. Raja lagi dipapanjang, oi, dipapanjang. Macam tu lagu dipapanjang dek Haji Manto, ah. Salamaik baguru, salamaik pandai, macam ni aku lah, ya. Haji Manto. Ya, dari Haji Manto. Dipapanjangkan lagu nan iko, nan partamo mangucapkan salamat bagurasa malam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan. Kito ko indak tasabuik namo, kadang ko indak tembok galak. Salam dari Haji Manto. Ucapan salamat untuak anak makan nan sudah datang. Ya, semoga capek sehat dan babakti kapado kaduo urang tuo. Dari Haji Manto, kito panjang karato suaro. Sadang kini badan marasai amai, kini sabadan ko tuo, badan ko tuo, Di Minangkabau dari Ki. Samo di mari anak malako. Kandak ka samo di dekan, dewan tandas. Indak ado bati doh. Yanti nan adonyo. Badetan. Lai kami, lai. Badetan. Kalau cando iko bunyi kukuah amai, patuik datang gindo-gindo, mamak rancak jago di buek. Tadi kan sanang bulan. Tunjuk sebentar, Haji Sek. Dikicuanyo Haji Sek dek Dadal ka siko tadi, kecek nah alasan awak panitia, awak panitia. Inyo ndak jaleh yang singkat nan sabana. Dikicuan dek Dadal. Dikicuan dek Dadal tadi, keceknyo ni panitia, kiro macam dek Yanti. Dari Haji Sek lagu dari Maksud di Galuh Gandang. Disangko dek Haji Sek Dadal ko salamo ko. Urang sajiwa sahati bana jo Haji Sek. Tapi nan tantu dadang ko, tadi kicuah nyo pulo Haji Sek tadi. Mangatokan nyo bakageh kamari jadi panitia, jadi panitia. Jam 5 sore lah datang, rupo mananti-nanti lah kiro. Ayolah, jam 5 nanti. Oh, kato bajawek dadang. Pasal Ustaz Mago, ya. Kamu tu, kalau ka baraja bagurau, ka USA, ya, jangan kaburu-buru, itu nak kajadi hari ini. Dari dadang bapasan pulo ka Ustaz Mudo ciek. Kalau ka baraja bagurau, ka USA baraja. Ka muko duduak, kalau ka pagurau Pakanbaru, nak ka rumah sakik awak duo nyo. Di ma? Nah, tu sajo deh, Pak. Duduak pulo balakang, di ma ka rumah sakik nyo. Ah, kecamatan. Di ma? Oh, di Balingka. Dewi Esado rombongan kamari. Apo, Ma? Dari Haji Sek jo Mak Itam. Apo, Ma? Oh, barandai. Lama. Oi, di nan tanah haji, oi. Dia adalah panjang pulo kandak dari Pak Wali, Sungai Patai. Di lagu Rantau Suayang, sabalun kito naiakkan lagu Bang Orgen. Batas lagu,